Ni bula vinaka tale na sema tiko mai kei na dua tale na noda iwase ni gauna ni Takitaki ena yakavi tiko ni Vukelulu edaidai vei keitou e Amerika, ka 11 ni siga ni vula o Okosita. Sa mai sivi toka qo na 8, keitou dau saga me keitou tekivu yani ena 8 na kaloko. Ia, sega na leqa, duidui tiko na gauna, duidui na siga, duidui na vanua, keirau mai veiqaravi tiko yani kina qo. Sa yakavi tiko ni Lotulevu vei kemudou mai Viti, keirau vakabula tiko yani kei na noqu itokani, Rupeni Matakibau, osooso tiko vakalailai o Tupea na yakavi nikua, io, sega na leqa, na qai ga, e? Vakabula tiko yani, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, e se vuravura cava ga o ni sema tiko mai kina, ka ni marau ni da mai veirogoci domo, da mai veirai tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka Rupeni. Bula vinaka Una, ni bula vinaka na wekai keirau ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, vei kemuni na dau vakamuria tiko na noda gauna vata ena veisiga Vukelulu. Me vaka oqo, vei kemuni na sema tiko mai na Tokalaloma, gadreva meu vakabula ga vei kemuni na tiko mai ena buca ni valu ena vanua ni veiqaravi, oya mai Lepanoni, Sinai, vakatale kina vei kemuni na luve i Viti ni sa tiko mai Dubai, se na United Arab Emirates, ka ni veiqaravi tiko ena cakacaka vakanasi, vakatale kina vei kemuni na veiqaravi tiko na valenivolavola ni matanitu o Viti mai na UAE, ka vaka kina vei kemuni na lai cakacaka vaka security. Bula vinaka Kelepi Abariga, vinaka vakalevu na dau talanoa tiko mai ena vanua vinaka qori mai Dubai. Una, au via vakabula tale tu ga vei ira na wekada era sema tale tu ga mai Europe, era veiqaravi tu ena, qo vei kemuni kece na luve i Viti ni vakaitavi tiko ena mataivalu qaqa ni Bolatagane. So era gole vakavuli, vakacakacaka, kei kemuni na dau vakarorogo sarasara tu mai ena gauna ni galala kina mo ni sema mai ena Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata mai. Vakatale kina vei kemuni na wekada e Viti ka ni dau vakamuria tu na itakitaki ena veiyakavi ni Lotulevu me vaka oqo. Au kalougata vakalevu niu bau sureti tu me dau mai lewena tu na ilawalawa ni veitatauraki qo na itakitaki ena Radio Bula Duavata. Bula vinaka Una. Bula, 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 bula Rupeni. Au tukuna tiko ya, vakabula tiko ya vei ira na weka era sema tiko mai na veivanua eso. Ni a cavuti iratou mai Europe, na voqa mai Europe. Au qai vakasamataka sara tiko na voqa mai Roma. Sa bau rogoca oti se o sa raica oti na voqa mai Roma? Una, au sa qai rogoca vakadua qori na voqa mai Roma. Ka vou sara ga vei au. Io, ka vou sara ga vei au na voqa qori. Dua ga na, au rawa ni kaya noqu OB, keirau vuli vata mai LDS, vica toka na yabaki o koya sa liu toka o koya vei keirau na rua se tolu beka na yabaki. Ia oqo sa tiko mai Roma, sa lai yabaki vica toka, sa lai balavu toka na nona tiko mai Roma. Qai dau veiqaravi tiko mai o koya. Dua tiko na Facebook group, Rupeni. Sega mada ni macala ni tiko kina se sega, qo na Fijians Living Through COVID-19. Ya na yaca ni vatavata ni Facebook ya, e? Fijians Living Through COVID-19. Qai dau veibula goci tiko na mai kina na noqu itokani qo. Na yaca ni nona irogo se na nona porokaramu ya na Voqa mai Roma. E sa totoka dina. Dua na ka e talei kina vei au, Samson Verman, na yaca ni noqu OB qo. E dua na ka e dau talei dina vei au, Rupeni. Kila ni sa lai, au kila ni o koya sa lai dede na nona vakaitikotiko mai Roma. Ia, na nona vosa vakaviti e sa bau totoka dina, e vakasakiti na rorogo ni nona vosa vakaviti. Qai dau veibula goci tiko mai o koya mai Roma, na vanua kece oya, me baleta na kena veitauvi tiko na COVID-19, na veika era lako curuma tiko, e so tale ga na itaukei sa ra laki vakaitikotiko i kea, qai dau veibula goci tiko mai kina o koya. Kevaka o ni se bera tiko ni raica na Facebook page oya, na yacana Fijians Living Through COVID-19, e levu sara na italanoa vinaka, Levu na ka ni veivuke me baleta tiko ga na COVID-19, vakabibi ni da kila, da iTaukei, ia, e tauvi keda, da vakila kece na revurevu ni COVID-19, se mani yasai vuravura cava ga eda tiko kina. Cava beka sa irogo tu mai noda Rupeni, sa rua oti qo e rua na macawa, tou qai mai veitalanoa tale qo me baleta tiko na kena sa se veitauvi tiko ga na COVID-19, na Delta variant, vei kemuni. Sa cava tiko beka? Dina, dina sara, dina sara, Una, ni bera ga ni vakamacalataka yani, au gadreva meu vakabula ga vei so na wekada ra sema tiko mai, ra sema tiko mai na live stream qo. Au gadreva meu vakabula vei Emma Rose Trail Lomaloma, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Samisoni Vunivola, vakakina vei Prawnsville, bula vinaka Wati Tukana, vei Akanesi Lagitoto, vakakina vei Simeone Tuisiga Tuirarama. Au kila ni vakarorogo sa sarasara sara tiko mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua, vei Semi Nakadavu Domo, bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai na noda gauna vata na yakavi vinaka nikua. Vakakina vei Dan Higgins. Bula, bula Dan, from Maine. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Maine ena yakavi vinaka nikua. Una, na gauna oqo i Viti sa tosotoso cake tiko ga na wiliwili ni lewe ni vanua era tauvi COVID-19. Nikua oqo na wiliwili e taura ena loma ni 24 na aua sa oti, sa tiko ena 568. Vei ira na bula mai na mate ena loma ni 24 na aua sa oti sa tiko na 664. Good news, tukutuku rogorogo vinaka, keimami marautaka. Na bula ga me keimami rogoca, e? Keimami sa biliga cake na lewe ni vanua, Una, ra bula mai na mate na COVID-19 ena 13,598. Vei ira na vakatikitikitaki tiko na gauna oqo na lewe ni vanua e Viti ka sa ra tauvi COVID-19 sa tiko na 24,299. Ka vakatokai tiko vakaperitania active cases, e? Ni da wilika, wilika vata taucoko na lewe ni vanua ka tauvimate tiko na gauna oqo, wili kina ko ira ra sa tauvimate me yacova sara na gauna tekivu kina na imatai ni ua ni COVID-19 e Viti ena Maji 2020, sa lai kauta na iwiliwili ki na 38,414. Kalouca, o ira na wekada ra sa mai leqa sa tiko na iwiliwili na 340. Qo ni wili vata kei na kena na yabaki sa oti. Mai na Maji 2020, a kila ga ni a le rua leqa. E? Mai na gauna ya me yacova nikua, io, 340. Sa ena vula o Epereli ga qo e 338. Vakasamataka mada, mo vakasamataka na matanifika ya. 338 na lewe ni vanua era sa mai vakaleqai. Au domobula sara ga niu wilika na wiliwili ni lewe ni vanua i Viti vata kei na wiliwili ni lewe ni vanua era tauvimate ena veisiga, kei na wiliwili ni lewe ni vanua era leqa. Ni cakacaka vakafika ni o veikataka, sa na veve toka na ono ki na vitu na lewe ni vanua era leqa tiko na veisiga. Ni da raica qo ni veimataka, Una. Io, ni kila na veimataka, Una, na vanua keitou cakacaka tiko ena Brown Street e Turaki. Na veimataka dua na iyaloyalo vakaciriloma dau raica, au mai talanoataka tiko i vale vei iratou, vei iratou na noqu matavuvale. Niu duri toka na mata ni sitoa nei Charlie, qo na turaga kilai mai Turaki o Charlie, o ira na dau volivoli Brown Street da kilai koya toka. Niu duri tiko ke meu qai rai lesu ena valeniwawa ena valenibula levu i Suva. Au sa qai raica tu na motoka era mai laini tu qo na lori ni mate. Era mai wawa tu na veiwekani na senika ukutaki tu na lori, era sa qai waraka tu na yacadra me kacivaki mai. Me kacivaki mai qo mo dou sa qai lako yani mo dou lai kauta mai na wekamudou. Vakasamataka sa sinai na valewawa, dua na container 40 na fiti, sa toka sara tu ga i tuba, ra sa sinai tale tu ga kei na gone ni mate. Mo dou sa qai lako yadudua yani, waraka tu na nomu gauna mo kacivi, dou lai kauta mai na yago ni wekamudou. Mai kea ga sa lako sara ga ena ibulubulu me lai qaravi na soqo ni vakasuka qele vua na wekamu. Yaloyalo vakaciriloma. Me sa qai liu tu na ovisa, sa qai muri tu na lori, ukutaki tu, isa. Keitou sa dau vakaisaisa, sa isa, sa gole dua na wekada. Sa gole ena ilakolako ya. Io, oti ya da sa raica tu na iyaloyalo ya, da qai gole yani Suva kei na veisagata i Suva, na ubi ni mata na lewe ni vanua e so e sega sara, vaka sara ga e sega ni ra kauwaitaka tu na ka yaco. E cava beka? E cava beka sa yawa tu kina qo eso na vakanananu ni tamata? Na gone ra qito ga, taubale lako tu ga, sega ni dua e kauaitaka me ubi na matadra, e? Oi, sa vukoya tu ena leqa na gauna qo, io. Sa saga tiko vakaukauwa na tabana ni bula ena kena vunautaki na, kila, me na tara na ubiubi ni mata, e? Savasava ni liga, da yawaki keda, kua na vakasoqoni vata. Sa lako tu ga, keimami mada ga na dau kakaburaki, keimami sa lako tu ga na kena wase tiko na itukutuku qo. E lako vaka commercial, e lako vaka ni veitalanoataki. E, sa koya ga, you can only do so much. Oti ya, sa qai tu yani na, o keda tu, e? Sa tukuni kua qai io. E, koya na leqa ya. Ia sa qai vakavuna tu koya na kena tubutubu cake tiko na leqa qo, io. Sa saga tale tu ga na matabacakacaka ni bula, e vakarautaka na vanua ena veiyasai Viti, kacivaki ena veisiga qo, na vanua ni veicula. Kadavu, au rogoca ni sa 87 na pasede na lewe ni vanua mai Kadavu. Vei kemudou na turaga, marama, naita, dou sa rui yaloyalo vinaka, dou sa lai cula ena nomudou saga tiko me kua ni yaco ni Kadavu, e. Mai Vanua Levu, mai Macuata, ratou sa bau totolo sara tiko ga na turaga kei na marama ni Macuata, vaka tale kina mai Cakaunitabua ra sa gole tiko. Vei keitou i Lalagavesi, io, sa lako tale tu ga i Cakaudrove na cula. Vanua Levu, mai ka, na veiyanuyanu lalai tale eso, rogoca mai Yasawa. Sa lako tiko na veicula, na mobile team ra sa lako na veiyanuyanu. Sa qai tiko me ra cula tale ga mai na veiyanuyanu, sa qai keimami, io. Sa i koya tiko ga na yaloyalo, mai na yasayasa vaka-Ra, sa vaka e tubu cake tale tu ga, au vakaraica toka vakamalua na iwiliwili na yasayasa vaka-Ra, vaka e sa tubu cake tale tu ga na iwiliwili mai na yasayasa vaka-Ra ena vuku ni mate qo na COVID. Vakaraitaka toka na vunivola tudei ni tabacakacaka ni bula, Doctor Fong, na noqu, se bera tiko ni peak qo. E, tukuna o koya, se bera tiko ni peak na ilakolako qo. Io, ia mada ga vakacaca dua na iyaloyalo au via vakaraitaka toka, Una, na mataka nikua, na veika sa yaco tiko qo e Viti, ra sa mai leqa e 340. Ia, nikua. Ena bogi nikua me yacova na mataka sa na veisau tale na mata ni veika ya. Ena wiliwili au na qai kacivaka tale ena nodatou gauna ka tarava. Au vakabauta ya sa na sivia tiko na 400 se na veilai voleka toka na 500 ena gauna ni takitaki ena macawa mai qo. Qo na noqu rai ga ena cici sa lako tiko qo. Io. Ia na draki mada ga qo, Una, keimami vakila tiko na draki batabata. E vaka ni dau winter mai Niusiladi, na cagi batabata mai ke qai dau lako mai vaqo vei keimami sa bau taratara sui sara ga. E lako vata toka dua na uca tagi tau toka qo. Me vaka ga dau kacivaka tiko dua na turaga ni Gau, dau kacikacivaki tiko kina na tabana ni draki, dau tukuna ga o koya, ovi, ovi vinaka ko nana, ra vakaisulu katakata ko ira na gone. Ia ko tata me lumudrolo sara ga, e? Me oti vo sara ga dua na tavai waiwai ko tata na lumudrolo. Ia, mo na vakacaca na veika sa yaco tiko e Viti. Vei keimami na veiwekani keimami tiko sa lako tiko ga na neimami, o se keimami kerea na nomuni veimasulaki mai Amerika. Se vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai na veiyasai vuravura, na veimasulaki gadrevi. Ena vuku ni leqa ka tatara tiko e Viti. Keimami, au mada ga na veisiga niu lako mai e bibi na lomaqu. E bibi na lomaqu na noqu raica tiko na ka au raica tiko veisiga na lori ni usa mate. Au kila e, my heart goes out to the families. Ko era lai kauta tiko mai na yagodra. E ka vakaloloma. Da sega ni vinakata tu ya mo lai wawa tu mo sa qai lai kaci mai mo dou lai kauta na yago ni wekamudou. Na beka sa yago i nau se na yago i kuku, e. Mo da sa qai laini tu, e, sa dua na ka vakaloloma. Dua na siga e turu sara na wainimataqu, noqu sarava tu. Sa ra tuvu tu na veiwekani, na gone, era na gone. E, sa qo beka vara. O tinadratou beka qo se nodratou nau. Tauri tu ni seni tu me kaci mai na yacamudou. Sa qai lako yani, reverse cake yani na lori ni mate, sa qai lai kau mai na yagona na wekamudou lomani. Oti ya me sa qai liutaka na ilakolako na ovisa, sa qai vakaciroloma tu na ilakolako siro. Io, voleka na sitoa na Ijali, toka kina e dua na volau ni caka kisi ni mate. Au lai vakataroga sara na turaga qo, qo na Dominion coffin, tukuna o koya, ena veimacawa, ena bera na vula o Epereli, na yabaki sa oti, ena dua na macawa rawa ni taya koya e 10 na kisi ni mate, dua na macawa. Ke lailai sara e ciwa. E, 10 na kisi ni mate kei na ciwa ya. Tukuna o koya na gauna qo, 10, 11 na kisi ni mate dua na siga. Dua na siga. Ena ka sa tukuna turaga ni Idia qo, na nona ta kisi ni mate sa 10, 11, dua na siga, vaqo o koya. Koya vinakata tu ga me sa lako tu mai, kua tamana, kakua tukuna na vosa qori. Tukuna o koya sa vinakata ga o koya me sa lako tu ga mai na ota. Au vaqo, kakua cavuta vosa qori. Ia na iyaloyalo sa yaco tiko qo. Au na kerea vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai na noda gauna vata ena yakavi nikua. Kerea ni masulaki keimami Viti. We need your prayers. Ena vuku ni ka e sotavi tiko na gauna qo. E levu era sega ni, era sega ni ra kauwaitaka soti tu na ka e yaco tiko. Baleta niu raica tu na nodra bula era vakawelewele. Niu lako vaqo, e mositi au niu dua na iyaloyalo au raica tiko vale na caka, dua na iyaloyalo au raica tamata vaka era sega ni kauwai ena ka e yaco tiko, e. Ia vinaka vakalevu, au sega ni via vinakata meda lako au tagi tale na noqu levu ni vakamacala. Dina taucoko Rupeni. Au vakasamataka sara na nomu tukuna tu mai qori ni gadreva tiko na veimasulaki. Na Siga Tabu ga se qai oti qo, dua na turaga vosa i valenilotu qai tukuna gona o koya, e dua na ka e vunautaka koya na noda dau lokuyara, e vosa koya na noda dau lokuyara. Ni kila, ni da, e sega ni dodonu me da sa kerea na veivuke, da sa dau masu da kerea na nona veivuke na Tamada Vakalomalagi, ia oti ya qai duatani na noda ivakarau, e duatani na ka eda laki vakayacora, na bula beka eda lai bulataka, e sega ni salavata kei na noda kerekere. Koya na nomu tukuna cake mai me ni o ni gadreva vakalevu na veimasulaki, na ka ga e lako mai noqu vakasama ya Rupeni, e? Ni na veimasulaki sa lako tu ga yani, au sega ni vakabekataka ya. Lako tu ga na veimasulaki, io na taro ga e tiko ya. E vakacava mada na talaidredre sa tu? E na cava mada na nomu rai, au kila ni e levu beka, vaka na, tu na majority era talaidredre, se sa, se so, se levu cake era sa talairawarawa tu, baleta e sega, era sa na ka wale ga na veimasulaki kevaka e bulataki tiko ga na bula ni talaidredre. Se cava beka na nomu rai? Baleta ya na vakasamataka sara ga ya, dina, e. E so ra vaqo, e so sa nodra, era vakayagataka tu na nodra, qo na veitalanoa, e so era dau kaya tu ni ra, e na nodra dodonu ni ra sega ni via cula, dodonu da rokova. Ia da sa, au dau tukuna tiko. Dua tani na iyaloyalo au raica tiko qo i vale cakacaka, e na levu ni lori ni mate lako tiko. Tamata sa mate ga veisiga, that's the reality on the ground, e? Na kena iwali sa saga tiko na matanitu, na wali duadua ga sa raica tiko na matanitu me cula na lewe ni vanua. O ira na biuta vaqo. Au ke raica na vaqo, kevaka o ira sa ni via cula, io sa donu. Qori na nomu dodonu, sa na rokovi mada ga ni ke o sega ni via cula. Baleta e dua na wase levu ni lewe ni vanua era sa raica tiko na veika e yaco tiko ena internet, e? Na wainimate qo, na ka qo e leqa, e vakavuna na clot, na cava soti. Io, e da vaka ni vakarogoca na nodratou ivakamacala na tabacakacaka ni bula, keda me da dau rai tu ga mai kina na gauna i liu. Ratou tukuna qo e vinaka sa, e na noqu rai mada ga o yau, e kevaka ratou tukuna me taura mada cula na misila. Baleta qo e sa dodonu me da cula na itatarovi ni misila, ia keda sa na lako yani da lai cula. Ia qo ratou sa veivakasalataki me da cula qo me tatarovi qo. Because o ira ra vulica ra kila na wainimate, au na noqu rai e vaya. E levu tale na ivakamacala e tu so na theory lako mai, o yau na noqu rai mada sa ratou baleta dia, baleta ni da dau raici ira ga na expert, e. Ke ca na nomu motoka, o kauta na qarati. Se cava? Ni via kabasa na nomu isulu, vinakata me cula me dua na viniva totoka, o kauta vei ira na tela, o ira na kena dau. Ni o tauvimate, o lako i vale ni bula. Ni sa lako mai na veivakasalataki ni dua na tauvimate lako tiko mai, dua na mate dewa qo na ka mo ni cakava ia. Na vanua ya eda na vakarorogo, e dodonu me da na vakarorogo ga kina. E noqu rai, au rai vaya. Ia, na dua tani na rai ni lewe ni vanua, io, da rokova na nodra rai. Ia, au a via kaya tu mada ga ni na iyaloyalo au raica tiko na gauna qo. E dau tara na lomaqu, lomabibi levu na veimataka niu raica. Dina taucoko. Baleta ni e rawa niu kaya, Rupeni, ni levu, e levu na veitalanoa e lako tu qo. E rawa ni matavuvale kece se keda kece, kevaka eda na veitalanoa, e sa na dua mai na matavuvale oya se dua na noda itokani voleka e sa mai vakaleqai ena COVID-19, vei kemuni mai noda na Delta variant. E va sara tiko ga oya. Ia, Au via kauti kedaru lesu tale mada ko na ka ni vakaraitaka mai qori Rupeni. Tiko ga na dui dodonu ni tamata yadua me ra cula se sega. E dina taucoko, e? Ga na dodonu ni tamata yadua, io. Oti ya na gauna qo, na ka eda sa raica tiko qo, sa lako tale mai qo na Delta variant vei keitou Amerika, sa levu, sa lako tale na sogosogo se na restrictions, na vakatatabu me baleta tiko na kena sagai tiko ga me vakalailaitaki na kena dewa tiko na Delta variant qo. Na taro e tiko ya. Io, e dina ni tiko na noda dodonu yadua me da cula se sega. Io, e sega ni tiko vei keda na dodonu yadua me da laki vakadewa na mate. Baleta kevaka e dua e sega ni cula, qai lako wavoki tiko, dina ni sega ni vakila vua ni sa tauvi koya, e rawa ni na laki vakatetea o koya na mate qo na Delta variant. Ia na ka e vakadomobula tiko kina. I Rupeni, vei keitou qo Amerika, sa tekivu na macawa qo na vuli, ena levu sara na state, i kena koronivuli, vaka e dua na ikovukovu ni koronivuli ya era na tiko na dua na school district, e? Vaka beka mai, o ira kece na koronivuli ena yasayasa vaka-Raiwaqa, ya na vakatokai tiko ya dua na school district. E vaka tiko kina ke, io district lelevu sara se kovukovu lelevu sara era tu qo Amerika. E dua na ka e laurai tiko mai na gauna se qai tekivu tiko kina na kena veitalanoataki ni sa vakarau tekivu na vuli. Vakavakarau ni tekivu ni vuli, Rupeni, na nodra veiba tiko o ira na itubutubu mada ga vakataki ira. Sa qai lako yani koronivuli ra laki bose ko na Parents Teachers Conference, e? Me ra dau lako ra lai bose. Na veiba, e caka kaukaua na veiba. Qo baleta ni ra tiko eso na itubutubu era sega ni vinakata me ra vakaubi ni mata o ira na luvedra. Ia, qai da talanoataki ira tiko qo na gone, kevaka era se yabaki 12, se ra bera ni yabaki 12, kena ibalebale ya, era se bera ni rawa ni ra cula. Qai vakasamataka, era se bera rawa ni ra na cula, sa ra biu yani me ra lako i koronivuli, kevaka era sega ni dara na nodra iubi ni mata se na mask, e rawarawa sara ga na nodra laki tauvimate. Ia, at this point, Rupeni, na wiliwili ni lewe ni vanua e sa toso cake sara tiko vakatotolo, ka sa tauvi ira tale tiko na Delta variant qo. Ia, e sa vakadeitaki tiko ni levu vei ira qo era se bera tu ni cula, vata kei ira na gone. O ira sara ga na gone ka ra sa dua tiko na iwasewase levu ni wiliwili ka sa mai vakadeitaki tiko qo ni sa tauvi ira tiko na Delta variant se na COVID-19, e, na nodra sa curu yani valenibula, sinai totolo sara tiko na idavodavo i valenibula, na veivalenibula eso. Dua qo mai Florida, Rupeni. O dau rogoca eso na itukutuku vaqo vaka e dredre vei au meu tura rawa e vakacava tu na ituvaki ni vakasama vaya. Na governor se na kovana mai Florida, vakasamataka mada, o koya sa tukuna tu ga o koya me kakua ni vakalawataki na nodra dara na iubi ni mata o ira na gonevuli. He does not want to mandate it. O ira na gonevuli me ra lako ga i vuli, me vakatau ga vei ira na itubutubu na nodra dara o ira na iubi ni mata se sega. Ia, Rupeni, qo mai Florida duadua e sa totolo sara tiko na kena toso cake na iwiliwili ni tauvimate vei ira na gone. Qai sa ra tauvimate tiko qo ira na gone, era sa curu sara tiko ga i valenibula. Ia, o koya qo na kovana e sega sara tu ga ni tukuna o koya e dua na ka me dua beka na lawa me biuta o koya me rawa ni ra vakaiubi ni mata kina o ira na gonevuli ra lako tiko yani koronivuli. Sa va tiko ya, ia mai Texas, Rupeni, e vaka tale tiko ga kina na kovana i kea. Qai vakasamataka e dua na vanua i kea e rua tiko ga na idavodavo na ICU. Rua tiko ga na idavodavo na ICU, ia na kena sa toso cake tiko na iwiliwili ni tauvimate, sa sinai. Rua ga na idavodavo na ICU, na iwiliwili ni lewe ni vanua, vakasamataka na iwiliwili ni lewe ni vanua i kea e 2 na milioni. So two ICU beds for 2 million people. O koya sa kerekere veivuke mai kei na vei state tale eso, ia e sega tiko ga, e tukuna tu ga o koya, au na sega ni vakalawataka na kena daramaki na iubi ni mata. Au sega ni tura rawa tiko e vakacava tu na mataqali vakasama ya, e. Ia sa politiki, sa lako tale sa ka daru ni kaya kina, sa sega ni kauwaitaki na bula ni tamata yadua. Isa Una, au gadreva mo vakabula mada vei so na wekada ra sarasara tiko mai na noda gauna, na gauna ni takitaki ena yakavi nikua, ke rawa ni vakabula mada ga i Mati Qioni Mua, bula vinaka vei Pesco Ratabakau, Raramasi, bula vinaka Meme Ranuku, vakakina vei Bis kei Mary Verakauta, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Moji kei Noms Vunicagi, bula vinaka, vakakina vei Eliki Kaumai Totoya, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dan Higgins, vakabula tiko na turaga ni Merika qo mai Bangor, mai Maine. Atelini Vatucicila, bula vinaka, vakakina vei Lina B. Sarasara tiko mai Serene ena yakavi nikua, bula vinaka Jeli Tabua, vakakina vei Laisenia Tuinamoala. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Camari Toroca. Vinaka sara vakalevu Camari Toroca na dau vata tiko mai, vakakina vei Pasipa Nene Levu, bula vinaka tale ga vei Akuila kei Bale Tora, rau sarasara sara tiko mai Uniontown, mai Pennsylvania, vakakina vei Jonathan Koro, Luisa Tabuya, vinaka vakalevu Luisa, vakakina vei Nemani Soko Verata, Bale na Ceva, e? Bale na Ceva, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai kei Sulueti Duguvanua. Vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai ka tokona tiko mai na noda gauna ni takitaki ena yakavi. Malakai Meke Kolotu, vinaka vakalevu, bula vinaka, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai na yakavi nikua. Una, au a sega ni, au gole meu vakaraitaka. Au a wilika tiko ena dua na article ena internet na mataka nikua. O Isireli e sa kunea e dua na iwali ni COVID-19. O, bula vinaka Mili Funaki, sa qai vakabula mai, vakakina vei Rehab. Sa dina, so ya, so na yaca qo. Hadasa Rehab. O Isireli sa kunea e dua na iwali, koya cula kina e lewe lima ra sa, koya ra sa tiko na ICU, e. Ni ratou vakatovolei iratou na wainimate qo, lima ga na siga ra sa suka. Na wainimate a kunea mai Isireli me baleta na COVID-19. Ia, baleta mai Isireli era sa bula, o ratou sa qai solia vei ira na wekadratou mai Greece. Baleta ni levu tiko e Greece era tauvi ira tiko na COVID-19. Sa mani so Isireli na wainimate me ratou lai vakatovolei kea, e lelevu sara ra bula. Kainaki ni 90 na lewe ni vanua ra vakatovolei vei ira, era sa bula. Ko era sa extreme COVID, e? Ra cula na icula ni na wainimate ratou vakarautaka o Isireli. Sa lako tiko ga qo na kena nodratou vakatovolea. Se bera ni ratou register-taka e dua me suka lesu mai me dua, e vakatokai tiko vakaperitania na side effects. Se me tauvimate tale, se me leqa ena wainimate ratou kunea mai Isireli. Sa lako tiko na kena vakatovotovotaki, ratou raica ni sa vinaka, sa tukuni sara tiko me na vakarau na yabaki beka mai qo sa na biu yani ena maketi vuravura. Eratou kaya tiko ni na tiko sara i ra na kena isau. Ia na ka au vakawilika, sa bau dua toka na matanicina, waqa toka na tanala. Eratou sa kunea mai Isireli, da kila vinaka o Isireli matai ni matanitu me fully vaccinate na nona, o ira na kena lewe ni vanua, e? Ena o nodratou kunea na sega ni macala wainimate cava ratou kunea, ko na itatarovi ko sa da qai vakayagataka tiko qo keda. O ratou sa dola tale tu ga na veitosoyaki ena nodratou vanua. Ia qo sa toso cake sara, sa ratou kunea na dau vakadidike mai kea e dua na kena iwali. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka. Au kila ni kevaka sa na donu na madigi, kevaka sa koya dina ya, ia sa na yabaki vou sa na tiko mai na kena iwali ratou sa na kunea, o ratou na wekada mai Isireli. Io, ia so na italanoa ena vuku ni COVID-19 sa na au rogoca tale tiko ga, au ni sa tukuna tiko na vuniwai o Doctor Davey, koya e liutaka tiko na task force ni campaign qo ni vaccination, ni sa sasagataki tiko qo i Amerika, caka tiko na veitalanoa me lako mai na COVAX facility, na icula me ra cula tale ga kina na gone. Sa, au kila sa rai tale tiko ga i kea na matabacakacaka ni bula e Viti, me cula tale ga o ira na gone, au kila yabaki 15 ki na 17 beka, se, io, me ra cula tale ga na icula ni tatarovi. Bula vinaka Malakai Max Kaulotu, kei Vilikesa Voce, drau bula vinaka, vosoti au na. Ko na icula ni tukutuku mai ya, mai Viti, na yabaki 15 ki na 17. Mai, io, au a wilika tiko, au a vakaraitaka tiko na marama ko e liutaka tiko na Na vaccination campaign qo, na tabacakacaka ni bula, Doctor Devi, ni sa caka tiko na veitalanoa me ra sa tekivu cula tale ga na teenagers, e? Mai na yabaki, au vakabauta na yabaki 15 kei na 17. Sega ni macala, au na qai vakadonutaka na tikina. Ia na ka au raica tiko ni sa sagai me ra cula na gone. Na cula. Io qori, raica, mai Amerika qori sa ratou mate sara na gonevuli, e. Ra sa tekivu tawana tiko na gonevuli. Dua na ka vinaka i Viti, au marautaka vakalevu ni sega ni ra totolo sara na kena musu na mate qo, na kena dewa ni yanuyanu. Sa lako i Gau. Io, ratou tu cakacaka totolo na tabacakacaka ni bula, ratou yadra tale ga mai na turaga ni Gau. Ratou yadra totolo mai, yadrava sara ga na kena sagai me guduvi na dewa ni mate ya i Gau. Basika Vanua Levu, ratou cakacaka na tabacakacaka ni bula e Viti Levu, Vanua Levu. Ratou cakacaka vata na kena sagai me muduki, sa muduki tale ga mai Vanua Levu. Au marau vakalevu na mate qo, e ratou sogota tiko ga e Viti Levu. Sa sega ni dewa rawa kei na veiyanuyanu. Sa, yeah, that's the good news. Au rawa niu kaya, na nodratou cakacaka na tabana ni bula e Viti, ni ratou tarova rawa na kena dewa ena veiyanuyanu, e. Na gauna qo na ka koya ga e lako tiko, lako tiko na veiyanuyanu. Io, sa bau vinaka mada ga ni sa sega ni lako i kea. Sa rawa ni toka mada ga e Viti Levu baleta na resources e tiko e, sa rauta mada ga me sa qaravi mada ga e Viti Levu, e. E dua na itukutuku rogorogo vinaka qori, e, ni ratou tarova tiko na kena tetea ni na veiyanuyanu. Baleta sa da kila kece tu na ka e rawa ni yaco kevaka e sa yaco yani na veiyanuyanu na, vakabibi qo na Delta variant, baleta ni, kila ni tukuni ni totolo sara na kena dewa, airborne, e sega ni vaka na kena se qai tekivu veitauvi mai na COVID-19, se na kena tekivu mai na COVID-19, e sega ni vaya. Ko qo e vakarerevaki, e totolo cake sara na kena dewa. Io, e sa vaka tiko ya na itosotoso, na veika eda rogoca tiko, vei Rupeni, me baleti ira na wekada mai Viti. Da sa vakanuinui tiko ga ni rawa ni ra na talairawarawa tiko, me vakayagataki se me ra lako yani ra laki cula. Kila, keirau na tokaruataka tale. Qo vaka ga na noda cula, na icula ni tatarovi na gauna da se qai sucu mai kina, se da gone, da kila, da lako yani da lai cula na tatarovi ni misila, na polio, kei na veimate lelevu tale. So, ka veivakamatei vakayauyau ena noda vuravura ena vica sagavulu na yabaki sa oti, eda qai sucu mai, vuqa vei keda qo sa tiko na icula ni tatarovi ya, ka da sa mai kalougata kina ni da mai cula rawa sara. Ia na COVID-19 me vaka ni se qai ka vou, koya e, au rawa ni kaya ni sega ni dodonu beka me da nuiqawaqawa kina, baleta ni ra sa, o ira na kena dau era sa raica mai, sa ra vulica mai, sa dodonu me da nuidei tiko kina. Io, i Merika, Rupeni, na ka ga au rogoca tiko ya ni sa qai tiko qo me sa ra na cula tale ga o ira na gone, o ira na gone mai na yabaki 12 lako sobu, koya sa qai tiko me ra sa cula, ka sa qai tale tiko ga me sa na vakadeitaki mai na FDA na kena rawa ni vakayagataki tiko na icula ni tatarovi oqo, e, na, oya, whether it's Moderna vata kei na Pfizer kei na Johnson and Johnson, baleta na da kila kece na gauna e mai vakayagataki kina, kena tekivu vakayagataki mai me yacova tiko mai qo, oya ko na emergency authorization ga ko a soli tiko kina, rawa ni da vakayagataki tiko kina. Io qo sa lako tiko na veitalanoa me sa vakadeitaki that this is it. Io, de na qai dua tale beka na gauna e na qai soli mai se na qai tukuni mai, io, me da na lai cula tale, na katolu beka ni cula, the third shot mai vei keda ka da cula ena Pfizer kei na Moderna. Dua tale ga na ka au rogoca tiko nikua, Rupeni, baleta ni so era, levu tale tu ga na kena veitalanoa, o ira ka ra cula, era sa cula oti, era qai tauvimate tale. Ia, na ka e dodonu me da na kila tiko ya, ni baleta ga ni da sa cula, e sega ni kena ibalebale ya ni na sega ni rawa ni tauvi keda tale na COVID-19 se na Delta variant. Ia, e sega tale ga ni dodonu me tiko ena noda vakasama ni da sa rogoca tiko ya me vaka tiko qo na vakanananu. Oi, sa sega ga ni dua na betena na noqu lai cula, baleta o eso era cula, era tauvimate tale. Ia, na duidui e tiko qo. Kevaka o a se bera ni cula, o qai tauvi iko, Ena bibi, o na vakila sara ga na bibi ni mate oqo na COVID-19 se na Delta variant. Ia, kevaka o sa cula, qo na ka era tukuna mai na kena dau. Kevaka o sa cula, o qai tauvi COVID-19 tale se na Delta variant, me qai tauvi iko tale, o na sega soti ni vakila na kena bibi. Ena, kevaka o na curu i valenibula, o na sega sara ni lai curu ena ICU. E vaka tiko ya, na sega soti ni o na vakila na kena bibi se na kena voravora na mate oqo. Ia, na ka tale ga e tukuni tiko, Rupeni, ni ya ko ira era tauvi ira ka ra vakila na kena bibi baleta ni sa tu oti vei ira eso na mate se na pre-existing conditions, e? Era sa cula, sa tiko rawa vei ira na eso na mate. Oti ya qai e rawarawa na kena tauvi ira tale na COVID-19, ia ni na tauvi ira e rawa tale ga ni ra na vakila na kena bibi. Ia e dua na ka e bibi tiko kina, meda na nanuma tale tiko ga ni gauna oqo, o ira na gone era sega tiko ni ra kila, kevaka meda kaya tiko beka vei keda na vakanananu, sa lai vuli na gone, me ra kakua ni dara na iubi ni mata o ira na gone oqo. Meda nanuma tiko, dina ni rawa ni kainaki e 80 beka na pasede na kena sa taqomaki, se na noda sa taqomaki mai na noda cula, but that 20% e rawa ga ni se na veivakaleqai, e, ko na 20% e sega tiko ni da taqomaki mai na icula. I hope I'm making sense. Io. Na kena ikumuni ga ya, dina ni sa da cula, ia meda se qaqarauni tiko ga, meda se dara tiko ga na ubi ni mata, da raica tiko ga na vanua eda lako kina, meda veiyawaki toka, lako tiko ga na vulavula wasoma, me kakua ni da vakawelewele sara. Ka dina taucoko, au nomu ka tiko qori baleti ira na gonevuli, sa balavu tale ga na nodra sereki na gonevuli e Viti, e dua ga na noqu talanoa. Da mai talanoataka tiko na neitou na e vale na dua na nona itokani rau a vuli vata, mai talanoa tiko tu baleti rau na luvena. Qai tukuna o koya me, o koya e cakacaka tiko na baqe. Qai lai vakatarogi iratou na luvena vaqo, sa taroga sara, okay, tou quiz mada, sa ma qo sa yakavi sa suka na kona cakacaka. Tou quiz mada, me tarogi iratou me baleta na ilavo ni veimatanitu, e? Na cava na currency, e, na ilavo, na yaca ni ilavo ni matanitu o ka. E, cavuta sara tu, tu sa mai. Sa qai taro sara tu mai ratou. Vakacava na currency se na ilavo ni Niusiladi? Na cava na yacana? Sa rabu mai dua na luvena. Tagata Pasifika. Sa vaqo sara o tamaratou. O kemudou, mudou sa lai vuli. Sa balavu nomudou tiko vale kena sivia na nomudou sara lelo. Io, io, sa koya tiko ya na balavu tale ga ni sereki qo. So na gone sa ra na guilecava, sa ra na guilecava so na ka ra vulica mai. Sa tarogi mai na currency ni Niusiladi, sa tukuni vei tamana tagata Pasifika. Solisoli ni COVID ya. Io, e? Io. Kila, e so tale, e so na ka e kauta mai na COVID, e lasa. Io, so na ka e kauta mai na COVID, qo dua na ka au raica e vinaka, e na dua na yasana na matavuvale. Kena, kila, lotu na matavuvale. Kila na ni, io, neitou vale qo kina, keitou qai dau yakavi vaqo. Keitou sa dau rogoca na lotu ena vale i ra, na vale toka, na lotu ga i ra qo. Neitou daku ni vale ratou toka tale ga kina so na kai Kadavu. Ratou dau lagasere, dau curuma mai na neimami vale kece qo na memela kei na voqa ni domodratou, na kena rogorogo vinaka. Io, sa na ka sega ni dau caka tiko i liu, sa tekivu rogo na lotu vakamatavuvale. Era tiko vata i vale na lewe ni matavuvale. Ya na ka vinaka. Ena so na vanua, Una, qo vei kemuni na wekaqu ni sarava tiko mai na gauna ni takitaki. Dua na ka na vakayagataki qele sa caka tiko qo. Ena veiyasai Viti. Qo era na mai Vanua Levu, mai Kadavu, mai Tavua, Rakiraki, Nasasavara, Wainibuka, Tailevu. Sa dua na ka na sosoqoni se na soqosoqo ni solesolevaki. Au kila qo baleta ni ra dau vakau itaba mai so na neitou program, keitou qai dau vakaraitaka na veitaba. Na solesolevaki kei na lai qoli. O, keimami sa matalau na sarasara ni sa ra teivaki tu na qele. Dua na ka na, au rawa ni kaya, dua na ka e vinaka e kauta mai na COVID vei keimami Viti. Oya na solesolevaki, na kena lai vakayagataki na qele. Vakabibi vei ira na wekada tiko ena taudaku ni koro cakacaka, e, ena itikotiko ni teitei se na tiko na bula vakanakoro. Nodra solesolevaki lai tei na nodra were, na loga ni dalo, loga ni tavioka, na tei yaqona sara mada ga. Sa ra cakava sara ga vakailala. Au a vakataroga tiko e dua na ilala mai Tavia, mai Levuka. So na lewe ni soqosoqo era tiko qo, era qarava tiko na yaqona, sa ka lelevu sara. Nodra takete, Una, ena gauna ni COVID qo me qai December, e le 10 me ra sa 1000 na vu ni yaqona me sa ti oti. Wili tale tiko ga ena gang ni solisoli vaqo e so ra tiko mai vavalagi, mai Niusiladi. Ko e vakauti ira na matanitu na lai cakacaka na veiteitei mai Niusiladi. O ira qai veitokoni ga me na vakau ilavo. Ia na ka ra cakava tiko mai Levuka, so na gone mai Navilaca, mai Rewa, ra qai lai tei yaqona sara i Nawaikama mai Gau. Era la caka vakasolisoli vaka nodra project. Dua na turaga ni Bua keitou lai sarava na nona daku ni vale. Una, matalau na sarasara, na nona iteitei na turaga qo. E noqu qai cabe ga yani qo e tiko ko i Tabaveiwai. Kila ni o siro sobu i Tabaveiwai na gaunisala na Wairua, ena iwavoki ni sala sara i ra, o mu lako sobu ena koro, o Tamavua koro, e. Ni o sa qai kalawa tini ga o ceba na isena matau, sa lako na nona gaunisala na, o kalawaca e dua na, o kalawa na dua na ikawakawa toka i kea. Caka toka ga na dua na taba ni niu. Kawakawa ya ni o qai muria, o sa muria sara ga na gaunisala bulia o koya. Mo na qai cabe na nona vale sa drokadroka wale ga na icabecabe ya qo na baigani, tavioka, na dalo, na bele, lako vata na cucumber, na papukeni. Ai, qai rairai vinaka, sa koya sa tubu, koya sa qai tei vou. Lako tu yaco sara na senivale, qai mai vakasalusalu tu na senivale na vudi. Vata kei na papukeni, na bele, na bini, na rokete, na moli. Ratou na luvena, ratou kalawa dua ga, kalawa rua, sa ratou bitibiti. Keitou lai tabaka mai, sa dua na ka na neitou matalau. Ia na ka e kauta mai na COVID qo, na sa tekivu me ra vakayagataki qele na yasa ni vale. O ke o lako cake vaqo ena keba ni mataivalu e Nabua, ni o sivita ga na vanua e waitavurutaki kina na sucu, na Rewa Dairy kei na Rewa Butter. Ni o gole ni sala mo gole cake i Cunningham. Ni bera ni yacova na wavu, e sa na muvi toka kina na nodratou keba na tabana ni idinia ni mataivalu i Viti. Ena yasa, ena lutulutu, e sa na dua, ena lutulutu toka kina dua na uciwai. Ko na lutulutu i ra ya sa ra savasava vadua na kena teivaki na vanua kece qori. Na vuna dau veiqasaqasa tu ga, dau pasi vuli ka, sega ni dau kauwaitaka tu. Na gauna qo, o qai lako sa tu kina loga ni dalo, loga ni tavioka, sa ra teivaki. Ko mada ga qo e Caubati. Ni o siro mai, mo lako mai Kinoya na, ko na gaunisala veilatai qo Kinoya. Ko e toka na valenilotu ni CMF. Mo siro mai ya, o na pasi mai na koronivuli na AG mo gole mo qai cabe veisida na yasana mawi. Dau tubu tu, tubu tu na vanua. Gauna qo, e rarama vakadua. Sa raici kina na loga ni tavioka, loga ni dalo. Era tubu tu na gaunisala. Na levu ni teitei sa ra cakava na lewe ni vanua. Ena vanua cava ga ra kune e lala tu, teivaki me vakayagataki ena vuku ni lockdown qo. Dua na ka qo sa kaukauwa na teitei mai na koro, sa kaukauwa tale ga na teitei na yasa ni vale ke sa oso, so sa ra lai vaqara so na vanua lala vaya. Sega ni macala mada ga na qele na ice, e sa tei ga yani. Ra raica, ra samaka dua na yasana vinaka ni savasava e rarama, sa teivaki yani kina na kakana. Sa koya tu ya na ka e yaco tiko na gauna qo. Ena gauna sara mada ga na ka au vakaraica toka qo, na noqu cawiri voli qo, e. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka, Rupeni. Kila keitou dau veitalanoataka tiko, e? Ni o keda mai Viti, e keda na iTaukei mai Viti, e sega ni dodonu meda leqa. Baleta gona ya, na teitei, tu na qele, meda teitei, da lako yani i wai, bati ni wai ga qori, lako yani na siwa, na lawa, biu ga na lawa, e? E sega sara tu ga ni dodonu meda na leqa, kevaka e so beka na vanua e tu kina na veiciriciri, rawa ni lai caka tu na taga moci, na cava soti, me rawa tu kina na tarakuka, tavitavi. Tarakuka. Qori sara ga. E rawa tu kina na bula na veisiga. Dua tale ga na itukutuku rogorogo vinaka qo, Rupeni, au tawiri cake tiko i Sacramento na vica na macawa qo. Au sa qai lai taura rawa tiko mai kea, sa levu tale tiko ga na iTaukei ka ra sa vakaitikotiko i Sacramento. Baleta ni Sacramento, vei kemuni na sa lako oti mai California, ni sa na kila tiko ni so rawarawa na vale kea, e? Rent, se so sa ra volia sara na nodra vale, qai na qele, katakata toka, ia e sa levu era sa vakaiteitei tale ga. Sa ra tei, dua na ka era sa tea tiko qo vakalevu mai Sacramento, sa dina. Na dalo, e? Io, me tei mada ga me rourou. E sa bau mai yaco tale tiko ga i ke na teitei. Dua na kena bale sa dua na ka na levu ni kana roro. E Una, sa dua na ka na levu ni kana, na kana roro vakamateni sa na yaco tiko mai Sacramento. Kana roro vakamateni, na palusami. Sa bau dua dina na ka vinaka na raici tiko ni sa vakayagataki tiko na qele. Ia, Rupeni, qo sa da yacova tiko na vula o Okosita. Okosita ga, Sepiteba, Okotova. Dua na ka daru a veitalanoataka tiko, tou a veitalanoataka tiko, tou a veivakauqeti tiko kina vei ira na noda me ra na qai nanamaki tiko mai na vula o Okotova. Ia, vakaraitaka tiko mai vei au na yakavi nikua ni dua vei iratou na nomu cauravou e sa rawata nona green card mai na green card lottery. Rawa ni talanoa mada mai kina, na vuqa tale tiko ga na weka era nanamaki tiko kina. Io, ia, na tiki ni pepa drokadroka, eda dau veitalanoataka na vula o Okotova, e sa na dola kina qo. Mai kalougata sara na cauravou qo, e dua na noqu cauravou, na keitou a tovolea vakamatavuvale, ia mani kalougata o koya. Sa nodaru veitalanoataka ga qo, sa qai takosotaka ga qo o koya na nona vola tara ni curu vanua, sa kauta mai vua na valenivolavola ni curu vanua mai Amerika, ratou vola mai vua dua na meli me sa lai kauta mai na nona vola tara ni curu vanua. Sa soli tiko vua na nona tiki ni pepa drokadroka me sa vakarau qai takoso i kea. Au a kaya tiko ga, Una, na vinaka ni tovolea, na vula o Okotova sa na baci dola tale kina. DV lottery. Koya qo kaya tiko vei levu noqu itokani, warai ni saumi. Koya qo na ka beka ga o na sauma na nomu passport, nomu itaba, koya vaka toka na passport, io, na mataqali eratou vinakata na matanitu Amerika. I liu o ira beka na dau vakalewe fomu na green card, era sega ni dau vakaraitaka, sega ni gadreva na passport. Gauna qo, e sa na gadreva na passport. Ke balebale mo ni sa na vakaitavi, e dodonu me sa na tiko na nomu passport, e? Me na toka nomu passport, o na qai biuta tale ga na nomu passport photo, mo na qai biuta, sa na tiko ga na ka e lavaki mo na vakalewena. Sa i koya sara ga o sa qai biuta, o sa qai kurea toka na masumasu kei na nomu waraka toka na yabaki ka tu mai, na vula o kila, na vula o Maji beka se Epereli. Oti ya mo sa na qai dolava tale na email ko a biuta kina, me sa na qai macala mai kina mo qai tabaka na nomu, na tiko na nomu naba, e? Eratou na solia mai na gauna o sa na apply kina na naba ya, mo na tabaka na qai tukuni mai sa io se warai. Oti ya mo sa na qai tomana, kevaka sa io, mo sa na qai tomana na nomu vakalewena tale na fomu. So na ka ratou na vinakata mai vaka nomu sitivikiti ni vuli, vola ni sucu, nomu passport, mo na, ia, mo biuta tale na kena ivola tukutuku, e? Ko na ka vaya. Io, ia, o sa keimami veitalanoataka tiko qo, o sa tukuna toka vei so na cauravou i vale cakacaka, ei. Vula o Okotova qo sa na dola tale kina na DV lottery, mo ni tovolea tale. Au sega wale ga ni tukuna, au sa tukuna sara ga ena koro. Dua na taciqu koya e tiko mai Pennsylvania, sa no veiqiraki ira kece mai na noqu tata lailai, ko bau kila toka era se levu tiko na luvedra tagane. Ra tukuna vei ira me ra sasaga me ra vakalewe fomu ena tiki ni pepa drokadroka ni matanitu levu Amerika. Au warai ni dua na ka e saumi, o tovolea kevaka io, io. Io, lala mai na koro me soli charge vei so me ra ni ra yavala tale ga na teitei, e. E baleta qo ni ra osooso kece tiko, so me galala mai vakalailai, so kena vo toso yani, caka tiko na teitei. Na teitei na koro e toso ga. Vinaka. Sega, o kaya kina, e? Keirau a veitalanoa tiko kei Nemani Ramasei, Nemani ni kila vinaka na turaga qo, a gole tale ga na green card. O koya sa dua vei ira toka na gone Viti, draiva lori toka na interstate. Wavoki tu na veiyasa Amerika. Au kila sa vo beka ga e rua se tolu na state me sa oti i Amerika taucoko na turaga ni Nakelo qo. Koya sa na dua na ka tale ga na levu ni veivuke e cakava tiko o koya vei ira na wekana, vakasalataki ira na ka me ra cakava ena nodra vakalewena na fomu na DV lottery ena veimua ni yabaki ena vula o Okotova, Una. Kena ibalebale na nomu cauravou qai mai taura qo, koya se vakalewe fomu mai na yabaki sa oti, e? Se yabaki ni muri? Yabaki sa oti ga? Se vakalewe fomu keitou ena 2019. 2019. Mai na 2019 sa qai mai macala na yabaki sa oti, na yabaki sa oti vula o Maji se Epereli, keitou qai lai dolava na email, Ka keitou biuta yani na naba ko e soli mai vei keitou me keitou na taroga yani, qai lako mai na nona sa volai tu mai ke na congratulations, sa digitaki o koya. Mai vei keitou. Io, kena ibalebale vei keitou na kena vo, keitou soli tale tu vei keitou makutu me keitou apply tale. Ia keitou mani vakawelewele na yabaki sa oti. Sa mani keitou saga tiko ga mai na nona me yacova sara ga mai na siga Moniti ni macawa oqo. Lako mai o koya mai na koro, keitou volavola yani ena mata ni matanitu Amerika me na tiko i ke. Ia o koya e itavi oka tiko mai Vanua Levu. Sa qai kidacala sa qiri mai o koya, ta. Sa ratou volavola mai na mata ni matanitu, volavola mata ni matanitu Amerika mo qai yani. Io, gole mai. Lai cakava mai nona pasi, sa gole mai. A mai vakarautaki ke, sa keitou vakatarogi koya. Cava sa na tukuni, sa na tarogi iko. Au sa na talanoa vei iratou niu itavi oka toka mai na koro. Sa mani keitou taroga vua so na ka. Keitou vakaraica ena YouTube na cava soti dau vakatarogi, keitou vakatarogi i koya na tamana levu tiko mai Amerika. Se cava a tarogi vei iratou, sa tukutuku sara mai o koya. Ena cava na tarogi vua. Me na vakarau kina. Au vaqo, na mata ni matanitu Amerika oqo, sega ni rawa ni o lasutaki Amerika. Baleta o ratou na ka kece tu ga na mona livaliva, ratou tabaka ga vaqo na yacamu, cereba kece mai na bula tukutuku. Tukuna vei iratou na ka dina. Ni o tukuna na tukutuku dina, o alo vakacegu, sega ni dua na leqa. Sa mani tukuni vua na gauna nona vuli, na tivikiti, volavola mai na turaga ni koro mai na koro, na italatala, volavola mai na tabana ni teitei, na volavola ni yasana, manidia ni koronivuli, na veivanua kece lai veivuke tu kina na cakacaka, e. Ni lewe ni komiti ni wai ni dau ripetaki paipa na koro, volai kece qori. Volai kece mai ni dau veivuke tu o koya na ka na ripetaki na paipa ni koro, talai vei ira na buni gone na lai withdraw mai na social welfare, o koya vinakata me lai vuli mai na nona yaya, me savusavu na gone qo dau lako kece tu. Dau lai colata tu mai nodra yaya na buni gone mai na koro, vakavodoka mai na basi, lai soli vei ira na koro. A vaqo, vola kece mai qori, qori na ka kece ko cakava na koro qori. Sa volai kece mai ya, vakarau tu o koya na nona faili vei sinai na levu ni vola e lako mai vata kei na nona tukutuku ni vuli kei na tukutuku ni bula. Sa lako ni ka e taroga vua e va na taro. A ratou taroga vua, sa vakawati sega, tukuna o koya, au sa bera vakadua ni vakawati. Au vaqo, sa bau vesu, au sa bera tale ga ni vesu. O vuli, o tete ni gauna sa vuli kina, vaqo, se form 6 sara na yabaki ka. Oti ya qai tarogi koya tale mai vakadua na turaga qo. O dina, sa bera ni vesu, tukuna o koya. Io, sa bera sara ga ni vesu. Sa oti ga sa tukuna mai, o, ka congratulations, sa soli sara ga mai vua na nona ivola ni sa vakadonui na nona vola kerekere. Koya sara. Kena rawarawa na nona rawata na nona tiki ni veivakadrokadroka. Ni bera ya ratou a kaya mai me lai laurai vakavuniwai. Lai cakacaka na kena laurai vakavuniwai, lai saumi na nona ripote na ka ni ovisa, na police clearance, sa lai caka taucoko mai, e gadreva kece tale ga mai na mata ni matanitu Amerika. Police clearance, vata ga kei na nona ivola mai vei vuniwai. Sa tiko ga na vuniwai na digitaki yani, o ratou na valenivolavola ni mata ni matanitu Amerika mo na gole kina. Iko mo sa na qai vakamuria ga. Na nomu ivola itukutuku ni laurai vakavuniwai, e sa na mai kea ga, o na sega ni raica. Ena kau sara ga vei iratou. Vakadodonu vei iratou. O na kila na cula tale beka, cula tale beka o koya. Soli vua rua beka, io, rua na icula, cula kina, e? Io, ena requirement. E vinakata mai na matanitu Amerika ni bera ni dua. Oti ya mo na qai lai sauma tale ga na visa. Kevaka io se sega, o na sauma rawa na visa. E tukuni tiko, that's, sega ni suka lesu na ilavo ya. E vaya na kena ilakolako. Ia a tekivu ga mai na nona vakalewe fomu, na DV Lottery ena 2019. Se koya sara ga na nona vakalewe fomu ga ya. Kauti koya tu ga mai ya, sa mani kalougata, sa mai koya sara qo. Daru veitalanoa toka qo, sa qai takoso koya, sa qai lai kauta sara ga mai nikua qo na nona ivola taro ni curu vanua sa kabi toka mai kina na veivakadonui. Me sa qai na tiki ni siga ga keitou sega ni kila, me oti qo mo qai taroga vua. Na tiki ni siga cava sa i nona otioti ni siga i Viti. Ia se koya na kalougata na sotava, ia dua na ka au via wasea vei kemuni na wekaqu ni sarasara tu mai, na gone qo, e gone dau lotu. Sega ni dau calata vakadua na nona veiwekani vata kei na Kalou, au vaqo io sa rauta me yalodinataka na nona itavi, na itavi e digitaki kina na koro. Me qai lesi me qarava mada ga i vale, dau qarava na yalodina, e. Au vakavinavinaka vua na Kalou, sa mai nona na madigi. Se koya ga na ka da rawa ni cakava, da vakavinavinaka vua na Kalou, e. Na draki ni bula da sa bula dua. Se vaka vei Una. Isa koya tu ya. Ia ga ni talanoa ni tiki ni veivakadrokadroka via wasea vei kemuni me vaka ni o sa taroga mai, au sa talanoataka yani. Dola tiko na vula o Okotova qo. Ni qai nanamaki tiko mai kina oya, keitou na qai veitalanoataka tale yani na kena vakamatailalai, baleta ni tiko na eso na ka me na saumi tale ga. Ia, na gauna mada ga qo, eso na ka e rawa ni o ni vakavakarau tiko kina, kevaka e tiko na nomuni gagadre mo ni na rawata na tiki ni veivakadrokadroka oya, se na green card, vuqa vei keda da sasagataka tiko, vakayabaki na noda mai sasagataka tu, se da mai didivi tu kina, e? Ia, e dua na gaunisala rawarawa, rawa ni da na sasaga tale ga kina. Keitou na qai mai veitalanoataka yani na kena vakamatailalai na gauna mada ga qo, me vaka a wasea tiko o Rupeni, vakarautaki tiko mada ga na nomuni passport, se na ivola tara ni curu vanua, baleta na passport sara ga e dua na ka e na gadrevi mai, ni bera ni o ni qai tekivuna yani na ikabakaba me rawa ni lako na lai curu kina se lai biu na yacamuni kina na green card lottery. Ia, e dua na ka na passport. Ka vaka tale ga kina na itaba, ia kevaka o ni na lako yani na vanua ni veitaba, sa ratou na kila tu na, kevaka mo ni tukuna yani o via taba baleta qo, baleta na green card lottery, ratou sa na kila vinaka tu na kena levu beka, na levu ni taba. Ia, e dua ga na ka rawa ni o ni na vakavakarau tiko kina, e sega ni na saumi, kila, baleta ni na vica na yabaki sa oti, a levu na kena veitalanoataki tale tiko ga mai noda, baleta ni e tiko eso era sa qai laki lavaka tiko na kena isau, e. O iko mo na sauma mai na levu ni lavo qo, meu na qai mai vakalewena na nomu fomu. E rawa ni da cakava sara ga vakabibi na gauna qo, baleta ni sa levu na vale sa tu na laptop, na iPad, noda talevoni sara mada ga, e rawa ni da na vakalewena kina na fomu ya. Ia, na kena vakamatailalai keitou na qai biuta tale ga yani ena Radio Bula Duavata, keitou na mai veitalanoa tale ga kina. Sa qai tiko me rawa ni na 2 beka na veiwatini, me rau na mai, keitou na veitalanoa ka ra rawata mai na nodra ilakolako mai kei na vanua sautu levu oqo Amerika, oya na green card lottery. Io, e dua na kena irogorogo au a rogoca ena vica na yabaki sa oti, ni kevaka mada ga o sa mai vakaitikotiko e Amerika, sa mai o yabaki, dou kaya na vuna, yabaki 10 tu e Amerika, e se rawa ga ni o na apply kina, se mo na sasaga kina me na dua vei iko, se mo na laki curu ena green card lottery. Io, na kena dina oya se sega, rawa ni na qai vakadeitaki tale yani, keitou na vakatataro mada, de na rawa tale ga ni na lako mai dua na loya ka dau veiqaravi ena tabana ni immigration, me na mai vakamacala tale ga yani. Mai veitalanoataki tiko ga na veika e rawa ni na veivuke tiko kei na noda itosotoso ena bula na veisiga. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai, bula vinaka naita, kila e sema tiko mai Viti se China beka, Joe Loss. Ni bula Serafina, bula vinaka na Asian girl. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina vei Vasiti Rakuro, ni bula vinaka Sucama, kei kemudou kece na sema tiko mai. Ena yakavi nikua, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Kerei mo ni qai veiwaseitaka tiko ga yani na noda veitalanoa se na itakitaki ena yakavi nikua. Ia. Ko ga ya, na Okotova, sa na qai dola kina na vakalewe fomu ni green card lottery. Keitou na qai veivakananumi tiko ga yani ena neitou veitalanoa tale tiko ga yani ena veimacawa. Sa mai toboki keda koso tale ga gauna. Rupeni, dua na nomuni tatao ni bera ni daru vakamoce vei ira na sema tiko mai ena yakavi nikua. Isa, au vakavinavinakataki ira ga na dau veitokoni tiko mai na noda gauna na itakitaki, au vakabula tiko vei John Havea. Sarasara tale tiko ga mai na gauna qo, vinaka vakalevu brother John. John Havea, na nomuni sema tiko mai na gauna ni takitaki, vaka kina vei Lote Tubui, vinaka vakalevu, vaka kina vei Sierra Lagilagi kei Emele Katam, Katam, vosota. Ena nomuni dau vata tiko mai Lemeki Nainima, isa, vinaka vakalevu. Kei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noda na gauna ni veitalanoa, bula vinaka Jovesa Soganivalu. Au kila Una na vula o Okotova me datou na qai biuta tale ga na address ni DV Lottery na Radio Bula Duavata. Vei ira na vakataroga tiko mai, au kila datou na qai biuta toka kina me ra na qai raica ga kina. Au kila sa na veivuke sara yani era na rawa ni qai apply ga na vanua cava ra tiko kina me ra saga na tiki ni veivakadrokadroka se veivei. Io, me se bera na Okotova, e? Se bera na Okotova sa na tekivu biu tiko yani. Donu vinaka. Bula vinaka Ranadi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au kila Una, na macawa beka mai qo tou na qai mai dua vata ga ni kei Tupe, au kila ni levu sara tiko na nona osooso. Na osooso vakacakacaka mai na FedEx. Au kila ni ratou vakaosooso tiko beka, levu beka na ka ko e sobu mai na siga nikua mai San Fran. Rau osooso beka kina na turaga ni Kadavu. Dina, dina taucoko. Ia, qai mai veitomani tale tiko yani na macawa ka tu mai, kevaka e tiko na ulutaga o ni na vinakata me da mai veitalanoa kina, se dua beka o ni nanuma ni na vinaka me keitou mai vakataroga, rawa ni o ni veitalanoataka mai, e rawa ni keitou na sureta tale ga mai me mai keitou veitalanoa tiko yani ena noda itakitaki ena veimacawa ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai, keirau sa na mai vakamoce tiko yani na veiwekani ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka ni na maroroi tiko na bula, da na talairawarawa tiko kei na ivakaro eso ka ra sa solia tiko mai na matanitu, na veitabana ni bula eso. Se i vuravura cava ga eda tiko kina, keitou vakanuinui tiko ni da na talairawarawa, kevaka e rawa ni o ni lako yani ni lai cula, ni gole yani ni lai cula, na ubi ni mata me dara tiko ga, social distancing, vuluvulu wasoma tiko ga ena kena levu taucoko, me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale tiko kina, Una Vunidakua qo, keirau sa na mai cava tiko yani kei na noqu itokani Rupeni. O Rupeni Matakibau, vinaka vakalevu. Ni tei vakacegu toka mada. Vinaka vakalevu. Rogoci domo tale tiko kina, Una Vunidakua qo, keirau sa na mai cava tiko yani kei na noqu itokani Rupeni. O Rupeni Matakibau, vinaka vakalevu. Ni tei vakacegu toka mada. Vinaka vakalevu. Rogoci domo tale tiko kina, Una Vunidakua qo, keirau sa na mai cava tiko yani kei na noqu itokani Rupeni. O Rupeni Matakibau, vinaka vakalevu. Ni tei vakacegu toka mada. Vinaka vakalevu.